كتاب باتي لاصوت لكل خيال اتسال بشرم وي كما شاني اوهيم مش برخبوتنو ابراهيم يצחק ويعقوب ויברך את חיילי צבא הגנה לישראל העומדים על משמר ארצנו וערי אלוהינו מגבול הלבנון ועד מדבר מצרים מן הים הגדול עד לבום הערבה ביבשה באוויר ובים ייתן אדוני את אויבינו הקמים עלינו ניגפים לפני הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם יד ברצוננו תחתיהם ויעטרם בכתר ישועה ובעטרת ניצחון יקוים בהם הכתוב כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם הילחם לכם עם אויביכם להושיע אתכם ונאמר ונאמר Amen.